Día 15 arreglando zapas de seguidores hasta que no las puedas restaurar. Si alguna vez tienes que lavar gamuza tipo Nubuck, esto es lo que te puede pasar. Pueden ser manchas de sudor o incluso del agua del grifo. Es mejor usar agua destilada y el jabón de siempre para quitar estas manchas naranjas. Una vez secas han perdido mucho color, así que lo vamos a reteñir. No te la juegues lavando en casa zapatillas así de caras. Para eso estamos nosotros. Aquí está el resultado. Síguenos si crees que hacemos un buen trabajo.